Dongo lobo ber tutwal ka bedo i ka mo keken. I kare mukato angec angeyo ni abicwalwu i pa lugar ka ma in inongo ni ladit Nyeko Johnson oyubo odi mabeco tutwal, tutwalle i kom ka ma ka ce jo mukene waco awaca nongo ni en obalo kare me yubo otte enoni i dye caro. Ento gang dong gang. Tin-ni dok an akwanyo karena atye i Apyeta ka ma nongo kabedo ma kilwongo ni Apyeta ma tye i Palabek kun nongo tye oten atena ki Paluda Camp ka ma in inongo ni Apyeta Cottages ma tye jang boma hotel. An abino iye kakany ci atamo ni pire tek bene ka anyutowu pinye kakany kit abedo kwede pien ni pe kita in ibyeko ni in iromo tamo ni a kabedo eni tye i bor piny ento kabedo ni eni tye bici tutwal i rwom ma lamal ci tim ber ke wot kweda wek wanen kabedo ma tye i kita nongo tye kwede kakany an apwoyo in tutwal an ladit Ben kit ma ceng jwi. Ingo ka itamo atama wa lubo acholi dondo pe iye ka dong icito i caro nongo dong caro aa. Ka itamo nino mo ni wi oolo ki bedo i taun, kong dok ibin i kin piny ci kabedo ma in iromo bino iye en aye en. An bene keken ka eni atye ka nongo yamone tye ka lokke dok bene tye ka pyete mapatpat. No wonder nying kabedo eni kiwacci Apyeta, yamone bene pyete mapatpat. I kare ma angweyo ngwec gweno onongo tye ka kuto mamit tutwal I had to order for one just to test it. So ingeyo wan ka watye ka bilo gin moni abila, Acholi pe bilo gin moni matitidi ineno kadi wa pul kadi wa ka abil puli ni juko pong cinge nyo bene mogo jabalo that's why I'm this days. Tic ki cingi. Man okin gang wacamo ki cingwa. Man atamo ni pire tek anyutu ni i kumal me Uganda watye ki kodi jam ma kaman dong. Pe bed ki lworo, man gin ma pido wiwa tutwal calo kaka.